Kui on kriisid, siis on muuseumidel üha suurem roll kultuurilise integratsiooni pakkujana. Et juba aastaid korraldame me vähelõimunud inimestele, sisserändajatele kultuurikursusi. Ja praegu ma tahaksin rääkida ühest ägedast kampaaniast, mida me tegime koos Sotsiaalkindlustusameti ja Sotsiaalministeeriumiga. Rahvalugude portaalis kogusime eestlaste ja ukrainlaste lugusid, kuidas neid on siin vastu võetud, kuidas eestlased on neid siin aidanud, et innustada ka teisi kaasmaalasi ukrainlase lahkelt vastu võtma. Проект называется «Жизнь украинцев в Эстонии». То есть суть такова, что в нескольких фотографиях показать жизнь украинцев именно в Эстонии, как они адаптировались, как они живут, чем занимаются, возможно, где-то работают, учатся. Ну, в общем, их обычная бытовая жизнь. Eesti Rahva Muuseum koos Eesti Rahva Muuseumi Sõprade Seltsi ja Tartu Ülikooliga on korraldanud juba päris mitu aastat kultuurikursuseid pealkirjaga Ela eestlaste elusid. Nende kultuurikursuste eesmärk ongi integreerida vähelõimunuid. Et meie kursustel käivad nii need, kes on Eestis, siin Lõuna-Eestis elanud juba võib-olla aastakümneid, kui ka need, kes on alles hiljuti siia saabunud, kas tööle, õppima või ka viimasel aastal hoopis näiteks sõjapõgenikuna. Ja kultuurikursustel saabki esimese aimduse sellest, millised on eestlaste traditsioonid, ajalugu, milline on meie muusika, kunst või kultuur üldiselt. Et sõda ei ole veel lõppenud ja see on meie kõigi ühine ülesanne võidelda Vene agressiooni vastu Ukrainas. Ja siis palusime inimestel saata oma isiklikke lugusid. Et kampaania käigus saadeti üle 60 loo. Need on väga isiklikud ja toredad lood sõprusest, üksteise aitamisest ja hoolimisest. Ja kampaania tulemusena avasime 15. augustil Balti jaamas Minu Ukraina sõber näituse.